Sound. Sound check. Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat, kahagadan kang Mendizabal family, ni Mr. Robert and Mrs. Denny Palangka, for the gift of life of Father Celso Magbanwa, kahagadan ni Choi Cruel, pasasalamat kang Liorca family, asinsiring man kang Literal family. Special na intention kang Garcia family, for complete healing of Athena Claire Morales, kahagadan ni Venus Nasyon. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Antonio, dulot kang Sadille family, kalag ni Cora, dulot kang Hilig family, kalag ni Sinesio Senior, asin para kay sa kalag ni Fe, dulot kang Mendizabal family, kalag ni Isabelo Jr., dulot ni LV Alamo and family, para sa kalag ni Margie, dulot ni Jemel Fert Ricacho. Sa kalag ni Reynaldo Asin Asuncion, dulot ni Maria Andrea Banaag. Para sa kalag ni Amalia Asin Jose Rodolfo, dulot ni Salvacion. Sa kalag ni Estela Asin ni Chua Cuesu, dulot ni Roslyn.
Para sa kalag ni Antonio, dulot kang Ephanias Velasco. Sa kalag ni Domingo, dulot kang Dantes family. Sa kalag ni Areston, dulot kang Liorca family. Sa kalag ni Josepa, dulot kang Mayon family. Sa kalag ni Anastasia asin Crescenciano, dulot kang Literal family. Siring man sa kalag ni Ray, na dulot ni Lily Raytana and family. Ngunyan po, iyo ang pagdulot sa kagurangnan. Ngunyan na aldaw, sinisilibrar niya to ang kafiestahan kan pagdulot kay Jesus sa templo. Pangyayari na kung sain ihinayag si Kristo bilang liwanag kan gabos na nasyon. Ang kafiestahan na ini nag-aalok sa to na paghurup-hurupan si Jesus bilang kapanuan kan panuga asin liwanag na magpara kan kadikloman. Pinapagirumdum kita kan pagtubod asin pagkuyog ni Santa Maria asin San Jose na nagsunod sa lay kan pagdulot kan sa indang aki. Lugod ako unta si Kristo na maging ilaw kan sa tong mga buhay asin kitaman maging mga tagadara kan ilaw na ini sa kapwa. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton po niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Urog na namumutan kong mga tugang, 40 aldaw na an nakalihis, maugma kitang nagselebrar kan kafiestahan kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Ngunyan, papalaadan taan sa tuyang mga kandila, pakipasa po ang kalayo sa kataning, dangan kita mabendisyon. Please pass your light. Ngunyan na Domingo, iyo ang kafiestahan kan Candelaria. Sa paladan pong aldaw na ini, ginigirumdum ta kan si Jesus, idinulot sa templo ninda Maria asin Jose, na sa paghiling nin tawo, nag-uutob kan tugon, alagad sa katotohan, nangyayari para sa iyang banwaan na nagtutubod. Sa pasabong kan Espiritu Santo, mga paladan na gurang, duminatong sa templo, asin sa liwanag kan Espiritu Santo, na midbidan ninda ang kagurangnan. Asin nagpahayag sinda nin pagtubod sa iya sa kaugmahan. Kitaman, tiniripon na magin saro kan Espiritu Santo. Magpasiring lugod kita sa harong kan Diyos, tanganing sabaton si Kristo. Manumpungan ta siya, mamidbidan taman siya sa pagbaak kan tinapay. Mamibi kita. O Diyos, burabod asin ginigikanan kan gabus na liwanag, nangunyan nagpahiling sa paladan na si Simeon kan liwanag, sa pagpahayag sa mga nasyon, mapakumbaba kaming nag-aarang na magkanigong pabanala,
kan sa imong bendisyon ining mga kandila na samuyang dara, mantang nag-aako ka kan mga panuga kan sa imong banwaan na nag-uuyon sa pag-umaw kan ngaran mong madara sa inda, sagkod na magkanigong makaabot sa ilaw na dai napapalsok sa paagi kandalan nin mga kamagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pakitaas po ang kandila, tanganing mabindisyonan kan agwa bendita. Awitan ta ang kagurangnan. Gloria in excelsis Deo. Murawayan sa Diyos ay nasa, kasi sa lagat at Panginoon, sa mga taong marahayan mo. Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Pakipalsok po ang mga kandila. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na anbugtong mong aki, idinulot ngunyan na aldaw sa templo, gibuhaman kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, si Propeta Malakias nagtarama nungod sa pagdatong kan kagurangnan, na malinig sa iyang katawohan siring sa kalayo. An babasahon nagpapasabot sa to, na maging andam asin magbago, taan Diyos gigibuhon kitang malinig, tanganing maging maninigo sa iya. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsisimbag ang kagurangnan nin mga hukbo.
Ipapadara ko ang sakong sugo sa pag-andam kandalan para sa ko. Dangan ang kagurangnan na sa indong hinahanap, bigla na sanang matunga sa iyang templo. Maabot ang sugo na haloy na nindong mauot na mahiling, asin ipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad si Isay an makakatagal kung mag-abot na an aldaw na iyan. Si Isay an mabubuhay kung magpahiling na siya. Hulita makakaagid siya sa makusog na sabon, arog sa kalayo na naglilinig sa metal. Maabot siya sa paghukom, siring sa sarong naglilinig, asin nagpapagayon nin plata. Siring na linilinigan nin sarong alahero an plata, sa kabulawan, lilinigan man kansugo nin kagurangnan an mga padi, tanganing magdara sinda sa iya kan tamang mga dolot. Dangan magiging makawiwili ang mga dolot na dara kan mga taga-Huda sa Jerusalem sa kagurangnan, arog kaitong nakaaging panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Magburukas kamo o mga trangkahan, magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog ang hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ang hading ini nin kamurawayan, siya ang kagurangnan, makusog asin mapangyari, siya ang kagurangnan, mapanggana sa gera. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Magburukas kamo o mga trangkahan, magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog ang hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, ang kagurangnan nin mga hukbo, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Sa pagkanitawo ni Jesus, siya nakiheresman kan satuyang pagkatawo, asin dinaog niya ang kagadanan, tanganing italingkas kita sa kasaalan. Bilang maheherako na halangkaw na padi, kinakaherakan niya kita. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Siring na anasambit sa nakaakian, mga tawong may laman sa kadugo, naging tawo man si Jesus, arog ninda. Tanganing sa paagikan sa iyang kagadanan, madaog niya ang dyablo na may kapangyarihan ng kagadanan. Sa siring na paagi, ilinigtas niya ang mga naging bilanggo nin pagkatakot sa kagadanan sa bilog nindang pagkabuhay. Malinaw ng God na bako ang mga anghel ang tinatabangan niya, kundi ang mga kapag-arakian ni Abraham. Nangangahulugan na dapat siyang maging arugan sa iyang mga tugang sa gabos na bagay. Tanganing siya maging mahiherakon sa kamaimbod na halangkaw na padi sa iyang paglingkod sa Diyos. Tanganing mapatawad ang mga kasalan kan mga tawo. Ngunyan, matatabangan niya ang mga pinagsusugutan, hulita siya mismo, pinagsugutan man asin nagtios. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagngalas si Jose asin si Maria sa sinabi ni Simeon dapit sa saindang aki. Binindisyonan sinda ni Simeon asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, "Uya, an aking ini itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangon nin dakul sa Israel. Saro siyang tanda hali sa Dios na isisikwal kan dakul na tawo, kaya mahahayag an saindang isip. Dangan an kamunduan, siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa saimong puso." Igwaman nin sarong propetang babae na angaran Ana na ki Fanuel nagikan sa tribo ni Aser. Gurang ng marhay si Ana. 7 taon pasana siyang kasal kan mabalos siya. Asin ngunyan, 84 taon na siya. Parati siyang nasa templo, aldaw banggi siyang nagsasamba sa Diyos, nag-aayuno, asin namimibi. Kan oras man sa nang iyan, nag-abot siya, nagpasalamat sa Diyos, asin nagtaram dapit sa aki, sa gabos na naghahalat kan pagtubos nin Diyos sa Jerusalem. Kan magibo na ni Jose asin ni Maria ang gabos na ipinagbubuot kan katugunan kan kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa Nazaret na sa diri nindang banwaan. Nagtalubo an aki asin kuminusog, pano nin kadunongan, asin ang biyaya nin Diyos, yaon sa iya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Inot na aldaw kan bulan nin Pebrero, ngunya na banggi, ngunya na hapon, pigaan ti sa parta ang selebrasyon para sa aga. February 2 is Candelaria, sa Ingles, Candlemas. Iyo po ini an aldaw, kuno arin pig sisilibrar ta an kafiestahan na idinulot ninda Maria asin Jose an aki ninda sa templo. In English, presentation of the Lord. Sa aldaw pong ini, bitbitaan sa tuyang mga kandila, tanganing pabindisyonan. Tanganing mapagirumduman kita na si Kristo iyo ang liwanag kan kinakban. Why on this day? Why February 2? Because this day is the 40th day, tomorrow, not today, is the 40th day since Christmas Day. Sa ika-40 aldaw puon kan mamundag an kagurangnan, pigsisilibrar ta an pagdulot sa iya sa templo. Si Jesus na liwanag kan mga nasyon. An kinabanta po ngunyan, madiklom, dahil kan kasaklan asin kan karatan. An mahal na Diyos, iyo an satong liwanag asin paglaom. Ngunyan man pong Domingo, sa bilog na Pilipinas, binabasa po ang sarong pastoral letter, hali po sa satuyang mga obispo, manungod sa paglaom about hope. Naglalaom kita ki Hesukristo sa tahaw kan mga pagsakit na inaagihan kan sa tuyang nasyon. Tugutan po nindo ako na basahon ang surat kan sa tuyang mga obispo, binabasa sa bilog na Pilipinas, ngunyan na Domingo. Ang titulo kan surat, may paglaom pa daw, may pag-asa pa ba? Surat pastoral kan CBCP na nangangapudan sa banwaan nin pagtubod sa sarong peregrinasyon o Pilgrimage of Hope, ngunyan na Jubilee of Hope 2025. Sabi kan surat, namumutan na banwaan nin Diyos, kan nakaaging 129th Plenary Assembly kan Catholic Bishops Conference of the Philippines na ginibo sa Archdiocese of Lipa kaining nakaagi pa sa ng January 25 to 27, 2025. Kami na sa indong mga obispo, naghurup-hurup manungod sa presenteng mga kapurisawan kan sa tuyang nasyon, asin hinahapot ang satong mga kapwa Pilipino.
may paglaom pa daw? Minaagi kita ngunyan sa mga pagkadisganar asin kapuungutan sa atubang kan mga minasunod. Sa lado kan moralidad, sa tung namamatian an pagkaribong, daing pakilabot, kawaran nin magiginibo, asin ang pagkawara kan sense of sin. Sa lado kan ekolohiya, nararaya na kita kan mga epekto kan mga kalamidad asin trahedya dahil sa mga krisis sa satuyang klima. Sa lado kan ekonomiya, yaon an urog na pagtios na nahihiling sa nagdadakol na tao na mayong trabaho, an paglangkaw kan presyo kan mga barakalon asin mga serbisyo, na nagpapayaman sa dati ng mayayaman, asin nagpaparuro kan mga dukha, an mga may kaput nin kapangyarihan, nagigipang mas makapangyarihan. Sa lado kan politika, yaon an iskandalosong paggamit kan pondo, asin mga pagsadiri kan gobyerno, an pag-ariglar kan national budget, igwang mga programa laban sa kadukhaan, alagad minapasiring sa culture of patronage, tanganing ang dukha, may utang na buot sa mga politiko, asin gibuhon ang dukha na mga makilimos. Yaon ang popularity asin political dynasty, asin ang politika ginigibong family business. Sa lado kan security and international concerns, sa tuyang nasasaksihan kung paanong ang satuyang soberanya asin ang seguridad bilang nasyon, danay na namimiligro. Sa lado kan komunikasyon, ginagamit na armas laban sa katotohan ang pagputik, pagtaonin sa lang impormasyon, asin ang pagtago kan impormasyon. Asin sa pagpadalagan kan gobyerno, nagngangalas kami kung igwapang checks and balances. Igwapa daw nin paglaom, is there still hope? Sa kiisay kita maduman. Siya sa aton tapuan sa tuyang mga sadiri asin maglakaw, pasiring sa dalan nin konbersyon na personal, institusyonal, asin bilang sarong simbahan, tanganing madiskubri tagiraray kung ano ang paglaom. What is hope? Iyo po ini ang oportunidad na dara kan Jubilee Year. Sa pinakamadiklom na sitwasyon na ini kan sa tuyang nasyon, ang pagkamuot, minataros sa kadikluman, asin minaagimadmad nin paglaom. Sa lideres na may prinsipyo, asin may marhay na pamamahala kan gobyerno, sa idealismo kan hobenes, asin mga siyudadano na dai nagpapabakal kan sa indang idealismo, asin kaimbudan sa nasyon. Sa madaling pagtabang sa gobyerno, kan mga NGO, civic groups, asin religious organizations, sa mga panahon nin trahedya asin kalamidad. Sa local initiatives and efforts na nagpapakusog sa mga komunidad pasiring sa pagbabago. Sa public leaders, religious leaders, uniformed officers, and civic leaders, pati mga ordinaryong nagtatrabaho, na padagos na naglilingkod nin sincero, maski dainin anuman na recognition or reward. Sa mga responsableng paagi nin pagninegosyo, na nagpuprotihir kan kapalibutan asin nagtatabang sa mga dukha. Sa mga tawong isinusugal an sa indang reputasyon, maski an sa diri nindang buhay, tangani isa ng labanan an korupsyon asin surugon an hustisya. Sa pagbangon kan mga Pilipino, pakatapos nin anuman na pagbalo sa buhay, siring man sa mga minadusay kan sa diri ninda sa tunay na paglingkod. Dakul ang mga problema, alagad sinasadul kita na igwang dapat gibuhon sa satuyang mga sadiri, sa lambang saro, asin sa satuyang mga institusyon. Namamatian mi ang kapurisawan asin pagkaribaraw, na minaguyod sa tuya, pasiring sa kawaran nin paglaom. Ngunyan na Jubilee of Hope, sarabay tang kuguson ang regalo nin paglaom, na pinasilyab kan Espiritu Santo. Ang paglaom pong ini, bako sa ng positive thinking o positive feeling, kundi paglaom nagikan sa Espiritu Santo na nagbubustol sa sato na maghiro. Ano man nagawi nin paglaom,
hali iyan sa Espiritu Santo. Tugutan nindo ang kalayo nin paglaom, nayaon sa laog nindo na maglaad giraray. Inaapudan mi ang gabus na lideres, siring kan pagpagirumdum niya mo sa samong mga sadiri, nahangusan an sa indang trabaho, nin espiritu, nin sincero, asin makidyos na paglingkod. Hangusan ang trabaho, nin transparency and accountability. Inaapudan mi an hobenes, na ihiras an sa indong kanya-kanyang balukag, tanganing magin sa indong pakpak, pasiring sa mga mas marhay na kinakban. Manindugan kamo para sa pagbabago, asin responsible leadership, para sa presenteng panahon, asin para sa futuro kan satong nasyon. Inaapudan mi man ang samong mga namumutan na banwaan nin Diyos, sa gobyerno man, sa negosyo, o sa pampubliko asin relihiyosong mga komunidad, na magpuon sa pagsaksi sa mga Kristiyanong katukduan, asin pagiging dayupot sa konsensya. Ang paglaom, da iminapadaog sa pagkatakot asin pagkahurasa. Ang kawaran nin paglaom, pwede kitang gibuhon na paralisado asin uripon. Alagad, dahil sa paglaom, nagigikitang pusoanon o courageous, asin talingkas o free. Lugod da ita pagtalikdan ang lambang saro, asinan sa tuyang nasyon, dahil ang Diyos, da iman nagtatalikod sa sato. There is hope, igwang paglaom. Asin sinasadul kita ni San Pablo, dai kita mapagal sa paggibonin karahayan, dahil kung dai kita magsuko, mag-aani kita sa tamang panahon. Sarabay kitang magbaklay sa peregrinasyon nin paglaom, pasiring sa kahadean kan Ama. Kasabay ni Papa Francisco, mamibi kita, kagurangnan sa tabang kan sa imong grasya, da ilugod kami mapagal sa pagtanom nin mga banhi kan ebanghelyo. Idinudusay niya mo ang satong pagbaklay asin peregrinasyon bilang mga Pilipino, kasabay ang satuyang mga kasakitan asin mga pangaturugan, sa tabang kan satong namumutan na si Santa Maria, ina nin paglaom, na sa iya kitang antabayan sa satong pagsunod sa dalan ni Jesus na satong kagurangnan. Amen. Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, pinirmahan Pablo Virgilio S. Cardinal David, Obispo kan Caloocan, Presidente kan CBCP, ang petsa Pebrero 2, 2025, kapiestahan kan presentasyon kan kagurangnan. Mga tugang, darataan sa tuyang mga kandila, ngunyan na Domingo. Ang liwanag po kan sa tuyang mga kandila, ngunyan na Kandelarya, pagirumdum kan liwanag na iyo si Kristo. Aram ko na dakol po kitang inaagihan na kadipisilan, ining nadangog ta, puro national concerns. Idagdag paan sa tuyang mga personal na problema, magabaton ang dinadarata. Lugod kada bes, na mamamatian tang madiklom ang buhay, pakiilawan giraray ang mga kandilang dinaranindungon yan, pinabindisyonan. Pag brown out, daing kuryente, ilawan ang kandila. Pag mapangadji ka o ang bilog nindong pamilya, ilawan ang kandila. Mapagirumduman na si Jesus, liwanag ta sa diklom. Ang trabaho tapo bilang mga Kristiyano, darhon ang liwanag na ini sa inman kita magduman. Sa harong, bilang magurang, bilang agom, bilang tugang. Darhon ta sa trabaho, magi kitang mga onesto asin marhay na trabahador. Darhon ta sa pakikiibahan sa kapwa, mabuot, pasensyoso, masinabot. Lugod ang kapiestahan kan Candelaria, magpagirumdum sa to na igwang paglaom, pero da isa na matapos duman. Lugod kita man, maging paglaom sa kinakban, paglaom sa kapwa. There is hope. May paglaom. Mabuhay po lugod kita sa paglaom na ini. Tindog kita. Asin sarabay ta pong ipahayag ang satuyang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibok ang langit asin kan daga,
kan gabos na nahiling asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki idaili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iyo nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Si Hesu Kristo ang liwanag kan mga nasyon, darhunta sa satuyang Ama ang satong pamibi, na nagdusay kan bugtong niyang aki, tanganing maliwanagan kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magpahiling sa kinaaban, kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin maging tanda ning kaligtasan para sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may autoridad, dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaigwaning kusog buot na magtaram asin maggibo sa ngaran kang katotoohan asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasabungan kita kan pagka makinuyog-kuyog ni Santa Maria asin San Jose, na danay na mag-utob sa mga pagbuot kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama, asin mga ina, maging mga marhay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tunggadan, magpasiring sa katulinongan kan Diyos, asin mag-ugma, sagkod paman, kaiba ni Santa Maria, asin kan gabos na mga santos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Today is World Day of consecrated and religious life. Rumdumunta sa satuyang mga pamibi, ang mga bistado tang religious priests, religious brothers and sisters, mga mongha, monghe, consecrated lay women and men, lugod padagos sindang magindayupot sa saindang religious vows. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Today is also Pro-Life Sunday. Lugod pirmitang surugon ang buhay, puon sa sinapupunan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. At the same time, today is the day of prayer and awareness against human trafficking. Ipamibi ta ang mga biktima ni human trafficking sa bilog na kinakban. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, kun mayo ka, yaon kami sa kadikluman. Ang liwanag mo, magbanaad lugod sa mo, tanganing kami man, maginting raw kan sa imong liwanag sa kinakban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, na an atang nadulot kan nagrurukyaw mong simbahan, lugod magin maninigo sa imo, na nagbuot na an bugtong mong aki, ang daing digtang kordero, idulot sa imo para sa buhay na daing kasagkoran. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan aki mong kapantay sagkod paman, idinulot ngunyan na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu na kamurawayan kan Israel, asin liwanag kan mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kaiba kan angheles sa sinsantos, naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina nin Diyos, Nuestra Señora de la Candelaria. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Pamilya. Kaiba ni San Judas Tadeo, sa mong patron, gabos na apostoles sa Santos, na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pano kan liwanag ni Kristo, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang, uya ang liwanag kan satong puso, si Hesu Kristo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubeliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratupos. Sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kaining mga banal na atang na samuyang inako, lubos sa samo an sa imong grasya, na nag-utob kan linalauman ni Simeon, tanganing siring na siya, dai nakahiling kan kagadanan, bago siya pinagkanigong mag-ako ki Kristo, kami man na naglalakaw sa pagsabat kan kagurangnan, makamtan an buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa satuyang seminaryo na pigtatabangan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 35,970 pesos may 20 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 3,419 pesos asin 35 sentimos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot man po sa 9,435 pesos may 55 sentimos para po ini sa National Bible Sunday asin tada. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Sa aga po, Pebrero 2, iyo po ang Candelaria. Magkakaigwa po kita nin pagbindisyon nin mga kandila sa kada misa. Makidara na lang po kan sa indong mga kandila na buot pabindisyonan. Kinaagahan, Pebrero 3, iyuman po ang kafiestahan ni Saint Blaise. Magkakaigwa man po kita ki Blessing of Throats. Sa Pebrero 3, sagkod 5, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin trido o Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Available naman po ang Jubilee of Hope, a Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na anonymous, 10,000 pesos, 2 tig 1,000, 2 tig 500 pesos, 400 pesos, asin 100 pesos. Marie France, 1,200, asin sa Balmes family, 900 pesos. Pinapaisiman po na si Jed Imperial, 27 anyos kang Bitaano, Legazpi City, aki ni Edison Abariento Sr., asin ni Florentina Imperial, buot mag-agom kay Christine May Cambe, 26 anyos kang Del Rosario Jubiliar Albay, aki ni Rolly Cami, asin Francia Molina. Sinda po ikakasal sa Marso 1, 2025. Tindog na po kita. Kung igwa pa po kamong mga kapamilya, kamidbid na masimba sa aga, pakitugon na magdarakan mga kandila, mabindisyon kita sa lambang misa.
And again, on Monday, we will have the Feast of Saint Blaise. Mabindisyon kita kan mga lalamunan, may namamatian man o wara, pwede pong magpabindisyon. The schedule of our masses are 6:45 in the morning, 12:15 at noon, and 5:30 in the afternoon. Salamat po sa gabos sa indong aktibong pagpartisipar. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, darhon asin ihiras ang liwanag na iyo si Kristo. Salamat sa Diyos.